Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аԥсуа телехәаԥшраҿы ирыцаҳҵоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахьы акандидатцәеи урҭ рхаҭыԥуааи злахәу ишиашоу ицо аефирқәа. Алхратә комиссиа хадаҿы имҩаԥгаз аҽҭаԥсара инақәыршәан, уаха аефиртә аамҭа имоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩрахь акандидат Арда Ашәба. Ишәгәалаҳаршәоит, иара атәыла ахадарахьы акандидат Адгәыр Арӡынба дышивагылоу. Арда Енвер-иԥа, хәлыбзиақәа, бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит. Бзиара збаша, бзиара иақәшәаша ҳажәлар, хәлыбзиақәа, бзиара шәақәшәааит. Ҳтелехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит ҳзықәныҟәо аԥҟара хадақәа. 40 минуҭ ишиашоу ицо аефир аҿы ҳаҟоуп. Урҭ рҟынтә 35 минуҭ инарзынаԥшуа аиҿцәажәара иазалхуп. Нас аблиц ҳәа изышьҭоу иаазыркьаҿу азҵаара аҭак ахь ҳаиасуеит. 40 минуҭ ицо аефир мҩаԥысуеит аԥсышәала. Ҳаԥҟарақәа рыла ҳаиҿцәажәарахь ҳаиасаанӡа ҳтелехәаԥшцәа идҳардыруеит акандидат инысымҩа. Убри инаркны ҳефир иазыԥҵәоу аамҭа ацара иалагоит. Ателехәаԥшцәа, шәаргьы шәекранқәа рҿы ишәбарҭахоит атаймер. Ашәба Арда Енвер-иԥа диит Аԥсны лаҵарамза 4, 1971 шықәса рзы Очамчыра араион Ӷәада ақыҭа. 1987 шықәса рзы Ӷәадатәи абжьаратә школ далгеит. 1987–96 шықәсқәа рзы аҵара иҵон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет аҿы аԥсуа бызшәеи алитературеи рзанааҭ ала. 1989–99 шықәсқәа рзы арра маҵура дахысуан. 1992–93 шықәсқәа рзы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын. 1996 шықәса инаркны аус иуеит Дырмит Гәлиа ихьыӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы афольклортә лабораториа лаборант еиҳабыс, аҭҵаарадырратә усуҩ еиҵбыс, афольклортә лабораториа еиҳабыс, аҭҵаарадырратә усуҩ еиҳабыс, адиректор ихаҭыԥуаҩс. 1999–2000 шықәсқәа рзы Адыгеиатәи аҳәынҭқарратә университет даспирантын. 2005 шықәса рзы Адыгеиатәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ихьчеит акандидаттә диссертациа. 2003–2005 шықәсқәа рзы аус иуан Аԥсуа бызшәа арҿиара аҳәынҭқарратә фонд аҿы редактор хадас, директорс. 2005–2007 шықәсқәа рзы ажурнал Аҟазара аҟәша еиҳабыс. 2005–2014 шықәса рзы Иқьырсиану Аԥсны аԥсуа хәҭа редакторс. 2006 шықәса раахыс аус иуеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы рҵаҩыс, рҵаҩы еиҳабыс, атәым ҳәынҭқарра аҟынтә аҵаҩцәа рус азы аҟәша еиҳабыс, афилологиатә факультет адекан иусқәа рынагӡаҩыс, аԥсуа ҭҵаара акафедра еиҳабыс. 2011–12 шықәсқәа рзы Аԥсны аҵара министрра аминистр ихаҭыԥуаҩс даҟын. 2010 шықәса раахыс Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа маӡаныҟәгаҩс. 2015 шықәса инаркны Нели Аӡынԥҳа лыхьӡ зху апедагогикатә институт ҭҵаарадырратә усзуҩ нагас. 2014 шықәса раахыс Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институт директорс. 2013 шықәса раахыс аԥсуа литература акафедра дадоцентуп. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа дыркандидатуп, 20 инареиҳаны аҭҵаарадырратә усумҭақәа дравторуп. Дҭаацәарам. Уажәшьҭа ҳаиасуеит ишиашоу ицо ихадоу ахәҭахьы, уи ҳаиҿцәажәара ауп. Арда Енвер-иԥа, ари шәнысымҩа ас инҭырҳәцааны иззымдыруагьы жәаҳәарада ирдыруеит шәара шәыԥсҭазаара еиҳарак ззышәкыз, иахьа уажәраанӡа шәнапы злаку аҭҵаарадырра аус шакәу. Ишԥаҟалеи абас, аҭҵаарадырра аус знапы алаку ауаҩы аполитика ду ахь ишьаҿа аихгара? Ишәцәыуадаҩӡамзи ас еиԥш иҟоу шәхазы аӡбамҭа адкылара? Хымԥада, исцәыуадаҩын, аха са схала сакәым, ажәлар зегьы ирцәыуадаҩын, ас еиԥш алхрақәа лассы иҟалап ҳәагьы схала сакәым, ҳажәлар зегьы ус еиԥш изыԥшӡамызт. Аха сара иҵабыргыҵәҟьаны арҵаҩреи аҭҵаарадырреи снапы алакуп. Ус еиԥш ахықә аҟны саннеи, исыӡбеит, избанзар аҳәынҭқарра аҟны ихадоу аҭҵаарадырроуп. Аҳәынҭқарра аҟны аполитика имҩақәнаҵо аҿы аҭҵаарадырра ишьҭнахыз, иаӡбаз, иҭнаҵааз, уахәамԥшыкәа, имшәакәа, имӡакәа, имкапанкәа, аполитика аҟны изыԥҵәаны амҩақәҵара иашам ҳәа исыԥхьаӡоит. Убри аҟынтә сара снапы злаку аҭҵаарадырра аганахьала аполитика амҩа сахьанылаз, сара исыԥхьаӡоит уи ицхыраагӡаны. Дарбанзаалак, иаҳҳәап, аԥсуа интеллигенциа аҭҵаарадырра знапы алаку ихәҭа алазароуп аус ахьиуа ԥсыцқьала, убри аҟынтә аполитика дзықәгәыӷуа, дызхәаԥшуа аҳәынҭқарра ашьапарӷәӷәаразы, аҳәынҭқарра ихаҳараҿы аҭҵаарадырра хымԥада иқәнаганы исыԥхьаӡоит. Ишәцәыуадаҩызма иара, иаартны иаҳҳәозар, иара абри Иашоуп, аӡбамҭа исцәыуадаҩын сара уи, иҟоуп ауаа шықәсыла рҽазыҟарҵоит, аха абри аамҭа кьаҿк иалагӡан иҟалаз усуп, зныкгьы ҩынтәгьы мап ацәыскуан, избанзар, сара хықәкык сымаӡамызт абасҟак иҳараку аҳәынҭқарра аус аҿы сара снеин схагылан ажәлар рлахьынҵа ахьыӡбатәу аҟны иҵегь ӷәӷәаз, иҵегь аԥышәа змаз ҳәа сыԥшуан, аха ус еиԥш лахьынҵас исымазма, сыздыруам, ус еиԥш алхра ансоу сазыразхеит. Аӡәгьы изеимадаӡам, ирацәоуп ацәажәарақәа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩра, иара абри амаҵура лыҵшәадоуп ҳәа зыԥхьаӡо. Шәара шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩра, иара абри амаҵуратәы ҳҳәозар, иара хықәкы абанӡаҳараку, насгьы шәара шәкоманда аиҳабырахь инеир, хаҭала шәара шәнапы злакхо аусқәа арбанхо? Шәнапы ианырҵо аусқәа. Ус еиԥш, жәаҳәарада, аицәажәарақәа мҩаԥыжәгахьазар акәхап, хаҭала шәара шәнапы ианхо ахырхарҭақәа ртәы жәдыруазар акәхап шьҭа. Иашоуп, еиуеиԥшым ацәажәарақәа мҩаԥысуеит, иаҳҳәап, иаҭахума убас еиԥш иҟоу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ, уи инаигӡараны иҟоу, мамзаргьы Аконституциа иану шԥаҟоу, изинқәа изымдыруа, инаигӡо изымдыруа ҳәа. Сгәы иаанагоит, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иоуп ихадоу, анцәа иумҳәан, еибашьрак ҟаларгьы аԥхьа изыӡбо, иарбан усзаалакгьы ҭакԥхықәра, аха иҟоуп азҵаарақәа Аҳәынҭқарра Ахада ихала имыӡбо, ажәлар злахәымкәа, ажәлар рлахьынҵа аӡбараҿы. Иаҳгәалаҳаршәап, Владислав Григори-иԥа Арӡынба Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, ижәлар дырзымҵаакәа ихала иаԥшьганы аибашьра дшаламгаз. Ус анакәха, ажәлар ирӡбо аҟынтә саргьы сазыразуп, аха иахьа ус еиԥш сыԥхьаӡоит, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, Аконституциа ишаҳәо ала, идҵақәа рылоуп иара ихаҭыԥуаҩ иусура шымҩаԥысуа. Саргьы ус еиԥш ианыҟала, сара исзымдыруа, снапы злакым, иаҳҳәап, аекономика, мамзаргьы амедицина, уи сара салагаӡом. Сара снапы, ҳа ҳаицәажәахьеит, снапы ианиҵо убри акәхоит, иаҳараӡакгьы аҵара, аҭҵаарадырра, адемографиа уҳәа, азеиԥш абри агуманитартә хырхарҭа змоу. Усҟан сгәы иаанагоит, уи сара исылшап ҳәа, избанзар, иаҳа сазааигәоуп, иаҳа издыруеит аекономика, уажә иара иаҵкыс издыруа ҳәа акәӡам, напхгаҩык иаҳасаб ала аекономикагь нас хәыҷык, Аԥсуа ҭҵаара институт аҿы сыҟоижьҭеи иара атәы маҷк ашьҭарқәагь здыруеит, аекономика нас, иаҳҳәозар, аԥсышәала аиҿырцааҩ иоуп. Иҟоу амал, аихшара, аиҿырцаара. Аха аҳәынҭқарра аҟны уи хықәкык уманы аӡәы инапы ианызароуп, аӡәы инаигӡозароуп, ҩыџьа ракәымкәа. Убри аҟынтә сара уи схала згалом. Аҵарадырра, аҭҵаарадырра знапы алаку аҵарауаа, шәара шәкандидатура, иреиҳау амаҵурахьы шәцара, жәаҳәарада иадырҳәалозар акәхап, шьаҿак ԥхьаҟа аиҭаԥара ус уҳәар ҟалозар, иара абри анаука ԥсҭазаараҿы. Конкретла иаҳҳәозар, иарбан шьаҿақәоу, раԥхьатәи шьаҿақәоу иҟаҵахо абри ахырхарҭаҿы? Аҭҵаарадырра иадҳәалоу? Аҭҵаарадырра иадҳәалоу, ааи. Хымԥада, аҭҵаарадырра, аҵара иадҳәалоу зегьы раԥхьа игылоуп, ус сыԥхьаӡоит, ҳара ҳбызшәа. Ҳара ҳҳәынҭқарра аҟны иҳамоуп абираҟ, иҳамоуп агимн, аха макьаназ ишьақәырӷәӷәаны Аконституциа ианаҳҵеит, иануп аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳәа, аха ҳәынҭқарратә бызшәаны убри амчхара аман, макьана иахьакәзаалакгьы ԥсышәала ҳцәажәо, Аԥсны анҭыҵынтә сасык даҳзааргьы, ԥызак даҳзааргьы, ԥсышәала дцәажәаны, аиҭагаҩ дыртәаны, ҽаџьара уцозаргьы ус еиԥш иҟаӡам, сгәы иаанагоит, убри хықәкы хадас иҟаҵатәуп, аҳәынҭқарра бызшәаҵәҟьаны аҟаҵара, ашьҭыхра, уи иақәнаго, ишақәнаго еиԥш ашьҭыхра. Иаҭаху ахарџьгьы, иаҭаху аспециалистцәагьы адгаланы. Уи анаҳҳәа, уажәы маҷк схьаҵуазаргьы ҟалап, аха ҳара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны сынтәа раԥхьаӡа акәны иаадыртит аиҭагара. Аԥсшәа аҟынтә аурысшәа ахь, аурысшәа аҟынтәи аԥсшәа ахь, мамзаргьы егьырҭ англыз абызшәақәа рахьынтәи. Убыс еиԥш излагатәу, убыс еиԥш амҩа илхтәу ҳҳәынҭқарра аҟны ихадоу ыҟоуп, иарбан хырхарҭазаалакгьы аҿы аԥсуа бызшәа ԥыжәара аманы иҳәынҭқарратә бызшәаны аҟаҵаразы хықәкы хадас ишьҭысхуеит. Ҳара зны-зынла иаҳҳәоит, уигьы изеилымкаауа ыҟоуп ҳәа. Мчыла акәӡам. Араҟа аԥсуа бызшәа ахәыҷы, асаби иахьа ҿыц ииз наиркны, профессионалтә ла иазнеиуа занааҭ знапаҟын иаазгаз иҟынӡа иаҭахуп. Уажә иаҳҳәап, Аԥсуа ҭҵаара институт аҟын ҳара кыр хырхарҭала ажәарқәа ҭҳажьхьеит, акыр азнеишьақәа азылырххьеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟын, иаҳҳәап, Владислав Григори-иԥа Арӡынба идикылаз апрограмма инақәыршәаны. Уажәада иҟамлаӡацызт, мшәа, аԥсуаа Аԥсны аԥсуа бызшәа иақәиҭымкәа ианыҟаз аамҭакгьы ыҟамзи, аха факультетцыԥхьаӡа аԥсуа бызшәа рҵо, аԥсуа бызшәала дара рзанааҭ еиҭаган ихәыцны ицәажәартә еиԥш иалагалоуп, шьаҿак ҟаҵатәуп. Аха убраҟа иахьазымхо, иаҳҳәап, шықәсык, шықәсыки бжаки аҵара рҵозар, хышықәса рҟынӡа инагӡазар, иаҳа аԥсшәа ӷәӷәахарц азыҳәа. Аԥсуа бызшәа уажә иаҳҳәап, Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарахь инеиуа идыруазароуп ҳәа иаҳҳәо, уи мышкы аԥышәара иҭеит мацара азхаӡом, дарбанзаалакгьы ихы дақәиҭны апарламент аҿы аминистрқәа рҟын иахьакәзаалак иҳәартә еиԥш. Сара уажә маҷк аԥсшәа здыруеит ҳәа исҳәаӡом, аха даҽа бызшәак иаҳа ихьысҳаны идыруазар, Аԥсны аҩныҵҟа, аҳәынҭқарра аҩныҵҟа, аҳәынҭқарратә маҵзура ихагылоу, ԥхашьараӡам иаԥсшәа иаҳа ибеиазар. Тәым џьара дыҟазаргьы аӡәгьы иҽыԥныҳәа ирҭаӡом, избанзар иара дахьынхо аҳәынҭқарра ахаҿра, аҳәынҭқарра иамоу азакәан, аҳәынҭқарра иаҭаху иқәныҟәо уаҩ иоуп. Дҳәынҭқарратә уаҩны даныҟала нахыс, аҳәынҭқарра азакәанқәа срықәныҟәоит ҳәа иҳәозар, раԥхьа изықәныҟәатәу аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратәны ашьақәырӷәӷәароуп. Абри акы-ҩба ҿырԥштәы иаажәгаз глобалла иаҳҳәозар, иааидкыланы абызшәа апроблема аӡбара залнаршома? Мамзаргьы иҟоума даҽа хырхарҭақәак, даҽа знеишьақәак еиҳа имариоу? Иахьа уажәраанӡа абызшәа аҿиаразы аҳәынҭқарраҿы акгьы ҟаҵаӡамызт ҳәа аҳәарагьы иашаӡам. Мап, иашам. Шьаҿақәак, жәаҳәарада, иҟаҵоуп, аха ус шакәугьы абызшәа арҿиаразы, арҿиара иахьынӡахәҭоу изалыршахеит ҳәа ҳҳәар ҳалшаӡом. Нас, мзызс иҟои? Сшәықәшаҳаҭуп. Абызшәа уи ҳара ҳаԥсҭазаара иаҩызоуп, абызшәа иҿиоит, аҽаԥсахуеит. Иахьатәи адунеи аҿы глобалтә цәқәырԥақәа иҟоу зегьы рҟын убри ҳахьӡаны ҳаԥыҩлароуп. Иаҳҳәап, ҳара уажә ааигәоуп ҳхы иҳархәо ҳаналагаз, 10 шықәса, 15 шықәса рыҩныҵҟа ателефон, акомпиутер, иаҳҳәап, убыс еиԥш иҟоу аҿы, убырҭгьы ԥсышәала иҳарцәажәароуп. Иахьа ахәыҷқәа рхы иадырхәо убырҭ рҟын аԥсышәала иацәажәо ҟаҵатәуп. Сара издыруеит, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟын убыс еиԥш иҟоу ацентр аԥҵоуп. Сара избахьеит, уа аус зуа сҩызцәа роуп аҟынтәи. Сара сгәы иаанагаӡомызт акомпиутер аԥсышәала ихәыцуа, аԥсышәала иҩуа, агхак ҟаиҵазар изыриашо, ус еиԥш алыршахоит ҳәа. Абри акомпиутер иамоу ахшыҩ аҩныҵҟала иҭаланы аԥсышәала аԥсуа жәа, аԥсуа ҩышьа аԥҟарақәа зегьы нҭагаланы, убыс иҟоу еиԥш, иаҳҳәап, апроектқәа ацхыраара аҭахуп. Иазнеитәуп, ауаҩы дышхәыҷу нахыс ихы дақәиҭуа иҳәозароуп. Уажә имаҵура ҳаҭыр азыҳәа аԥсшәа иҵарц далагар, уи зынӡаск имаҷхоит, ихы изамырхәо дҟалоит. Атәым ҳәынҭқарра аҟны дцама, ҽаџьара дцама, ара иҿырԥшрақәа аҭаххоит, ара абызшәа иаҳа-иаҳа уагәылалацыԥхьаӡа абри амшын уагәылалан уанцо еиԥш, иаҳагьы аҵаулара уабо алагоит. Са исымҳәаӡеит, ус еиԥш иаҳҳәап, дарбанзаалакгьы ԥсышәала ицәажәо, филолог иаҳасабала, бызшәадырҩык иаҳасабала идыруазааит ҳәа, аха иара аус ахьиуа иаҵанакуа аҟынӡа идыртә еиԥш иаҭахуп аспециалистцәа, убри азын аԥхьа абри анхаҩы ажәла аниҟьо еиԥш, иҟьатәуп, иақәнаго, ахьақәнаго зегьы ишәеизеикапанны. Убысҟан акәхоит абызшәа иаҳа аҽанарӷәӷәо, амҽхак аныҭбаахо. Арда Енвер-иԥа, хыхь иазгәашәҭеит, ари алхрақәа ҳаззыԥшымыз акы акәын ҳәа. Жәаҳәарада, шәара шәкоманда ус еиԥш хықәкы аманы иҟаӡамызт, убри аҟнытә апрограммагьы азырхианы заанаҵы ишәыман ҳәа узымҳәозар акәхап. Иара абри апрограмма аҩра шәанаҿыз, аиҿкаара шәанаҿыз, хаҭала шәара шәлагала арбану? Шәара иалажәгалаз хәҭаҷқәак роума, мамзаргьы шәара еиҳараӡак азҿлымҳара зышәҭоз? Уигьы абызшәа, аҵарадырра уҳәа убас иҵегьы ирыдҳәалоума, мамзаргьы иҟоума даҽа хырхарҭақәакгьы? Иҭабуп, Лана, иашаны ибҳәеит, сара апрограмма еиқәыршәаны исымаӡамызт, уи схгьы иҭамызт, аха иахьа уахеи сара нас снапы злаку аҵареи аҭҵаарадырреи аганахьала иахьа уахеи избо, аԥсҭазаара аҟны иԥсахтәу, иҿыцтәу, иахьа иаҳзымхо, иарбанзаалак зегьы рҟынтә сара сымч ақәхаӡом, убри аҟынтә аҵареи аҭҵаарадырреи, иаҳҳәап, акультуреи адемографиеи уҳәа, маҷк сара издыруа аҟынтә сыхәҭа алазгалеит. Уажә иаҳҳәап, акультура аганахьала иаҳҳәозар. Акультура аганахьала Анцәа иџьшьаны аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳәа иҳамоуп аҿар, иара иақәнагахаша адырра зманы Урыстәыла аҵара ҵаны иааз арежиссиорцәа. Урҭ аԥсуа фильмқәа рҭыхра Аԥсны аҩныҵҟа азын апроектқәа кәыдыргылозар уахаҵгылартә иҟоуп, избанзар ҳара дҳамаӡамызт, иаҳҳәап, Виачеслав Аблоҭиа иаамҷыдархаз даҽаӡәы, уажә издыруеит, Ада Гвираиа дыҟоуп даҽаӡәы, аха ус еиԥш ианиҵагылалак аҿар ззанааҭ знапаҟны иаазгаз, хымԥада, ацхыраара аҭахуп, аԥсуа культура еихауҳәара уҭахызар. Даҽа хырхарҭоуп, иаҳҳәап, ҳажәлар зқьышықәсала еиқәырханы иааргаз рашәақәа, рыкәашарақәа. Уи дзырҵо дҳамоуп, иаҳҳәап, Аԥсны анҭыҵгьы ибзианы еицырдыруа Нодар Ҷанба иеиԥш иҟоу. Сара исымҳәаӡеит, абарҭ зегьы ирықәнагахаша сара издыруеит, рыхәшә исыԥшаахьеит ҳәа. Иҳамоуп Анцәа иџьшьаны уи иазҟазоу, уи имҩақәызҵаша, изыӡбо, аԥсҭазаара анхархәара уҭартә еиԥш иҟазҵо. Ус анакәха, сара избоз, сара акультураҿы, аҭҵаарадырраҿы урҭқәа алазгалт, аха анагӡара аҟын, иаҳҳәап, иҵегь ахарҭәаара аҭаххозар, убри иацызҵаша, ихазырҭәааша специалистцәа ҳамоуп, хымԥада, урҭгьы адыԥхьалара рҭаххоит. Арда Енвер-иԥа, шәара шәкоманда хаҭала иззымдыруа, шәара хаҭала шәыззымдыруа ҳтәыла ауааԥсыра рыбжьы шәырҭараны изыҟои, шәа шәгәанала, еилыскаар сҭахуп шәгәаанагара абри азҵаара аганахьала. Избан, егьырҭ акомандақәа шәызлареиԥшми, иаагозар, егьырҭ акандидатцәа ҳажәлар ирыдыргаларц ирылшо акәымкәа, даҽа хырхарҭақәак шәрызнеиуама, мамзаргьы даҽа знеишьақәак шәымоума? Ну, иаҳҳәап уажәы, сара, иаҳҳәозар, сзақәшаҳаҭхеи Дгәыр Амиран-иԥа иансыдигала иара икомандаҟны аҟазаара. Акы, иаҳҳәап, иара политикатә цәқәырԥак дагәыланы аӡәы дидгыло, аӡәы диҿагыло дыҟаӡам, ихы дақәиҭуп. Саргьы политикак, партиак салан сыҟаӡам, аӡәы сидгыло, аӡәы сиҿагыло. Убри аҟынтә ҳара ҳгәаанагарақәа еиқәшәеит, акы, иҩбахаз аҿар. Аҿар иахьа аҵара зҵаз, аҵара иҭоу Аԥсны, Аԥсны анҭыҵ, рызынтәык зегьы аԥсадгьыл амаҵ руртә еиԥш, аԥсадгьыл аҟын абри ироуз адырра аԥышәа аадырԥшыртә еиԥш амҩа рзылхтәуп. Сара исҭахӡам абри 150 шықәса раԥхьа амҳаџьырра аныҟаз еиԥш аҵара зҵаз зегьы Аԥсны иалҵны ицаны, Аԥсны изамыцхраауа ҽаџьара, ҽаӡәы иҟын, даҽа ҳәынҭқаррак аҟын аус руа. Иашоуп, иуадаҩуп уи рхы ныҟәыргартә еиԥш амҩа азылхра, аха ҳара аҿар ҳрызхәыцуеит, убри аҟынтәи зегь раҵкыс, еиҭасгьежьны исҳәоит, зегь раҵкыс ихадоу абри апартиатә хырхарҭак, аполитикатә хырхарҭак, знык уҽыжәлан, уҽыжәымло, ҩынтә уҽыжәымло, убыс еиԥш ҳаҟазҭгьы, хымԥада, ажәлар ҳадгылаӡомызт, убри аҟынтә сгәы иаанагоит, бжьы ҳарҭозар, убри азын иҳарҭоит ҳәа. Иҩбахаз ҳара ҳазнеишьа, ҳхырхарҭа, ҳара иаҳҭаху аӡәы игхак ԥшааны, игха ҳҳәо ҳалагаӡом. Ҳаԥсуа жәлар, Аԥсны инхо ҳауаажәлар зегьы рзыҳәа еицаҳзеиԥшу хықәкы шьҭаҳхуеит. Аӡәы иара игха акәӡам сара сзышьҭоу, сара иҟасҵараны иҟоуп сзышьҭоу, ажәлар ирыхәаша, ажәлар рзыҳәа имаҷны аус зума, иҵегь иутәызар, иҵегь ирызхьаԥштәызар ҳәоуп са сзызхәыцуа, убри аҟынтәи сызлареиԥшым, иаҳҳәап, ҳзышьцылахьоу аполитикатә партиа иалақәоу, уаанӡатәи алхрақәа раан ана дыҟан, ара дыҟан, аха урҭқәа даныҟаз иҳәаӡомызт, алхрақәа анааи, агхақәа цәырыргылеит. Ҳара уи азы хықәкы ҳамаӡам. Ҳара хықәкыҵәҟьас иҳамоу, дасу имҩа илихит, ҳара мҩас илаҳхыз ҳажәлар рымаҵуроуп, ииашамзар, џьара ихәашьу акраҳҳәаӡом. Арда Енвер-иԥа, жәаҳәарада, исымҳәар сылшом, уажәтәи аамҭазы ҳаамҭазтәи амчрақәа ишрыдырҳәало шәара шәкомандагьы. Уи ус еиԥш иҟоу ацәажәарақәа даараӡа ирацәоуп, шәара хҳәаас иазыжәурц шәылшои? Иара ус иҟаҵәҟьоума, мамзаргьы иҟоу ацәажәарақәа? Мап, аиаша сҳәап, уажәтәи, иаҳҳәап, Аԥсны аиҳабыра иҟаз роуп шәызҿу, иашаны еилыскаазар. Мап, ус еиԥш акгьы ыҟаӡам, уи иҟалап баша цәажәаразар, сара аӡәгьы сидҳәаламызт, иара убас Адгәыр Амиран-иԥагьы, сара аԥсуа бызшәа арҿиара ҳәынҭқарратә фонд аҟны аусура саналага, Аԥсны аҳәынҭқарра хадас иҟаз Владислав Арӡынба иакәын. Анаҩс, иаҳҳәап, Аԥсны аҵарадырра аминистр ихаҭыԥуаҩ саныҟаз, Александр Золотницки-иԥа Анқәаб иакәын. Уаҳа, иаҳҳәап, ауниверситет аинститут аҟны аус зуеит, партиак салан сыҟаӡам. Уи исаҳауеит ацәажәарақәа, иаҳҳәап, ҳара ҳкоманда адгылара роуны Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарахь инеир, Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба ԥыза-министрсгьы дҟарҵоит ҳәа. Мап, иашаӡам. Дарбанзаалакгьы Аԥсны ахадара аҟны иҟаз гхақәакгьы рыман, аха иҟарҵазгьы маҷуп ҳәа аҳәара ҳара ҳиашаӡам. Зегь ҵәаӷәаны, зегь ибашан ҳәа аҳәара иҳақым ҳәа сыԥхьаӡоит, дарбанзаалакгьы ихәҭаалоуп, дарбанзаалакгьы ижәлар дрызхәыцны. Агхақәа ыҟазар, уи ажәлар ирыӡбап, сара аӡәгьы ахәшьара исҭар сҭахым, сара ӡбаҩыс сыҟам, сара снап иану, илсхыз, апрограмма ианысҵаз убри ианагӡароуп. Аха ҽазнык исҳәоит, ҳара ҳаидҳәаланы ҳахьӡ рҳәаны уҩыза ыҟаӡам, уи шьоукы ирыхәоит, шьоукы еиҿыркааз акы акәны исыԥхьаӡо. Алхрақәа раламҭалазтәи аиԥыларақәа маҷымкәа имҩаԥыжәгахьеит, жәаҳәарада ҳрыцклаԥшуеит шәарҭ шәеиԥыларақәа. Иазгәаҭатәуп даараӡа ирацәаны ақыҭарақәа шәшырҭаауа, уаҟатәи аҭыԥантәи ауааԥсыреи шәареи аиҿцәажәарақәа шымҩаԥыжәго, насгьы шәықәгыларақәа рҿы ишәҳәо саҳахьеит, ақыҭа ари аҳәынҭқарра ахы ахьыҵнахуа акоуп ҳәа. Ақыҭа ароль, ақыҭа аҭыԥ аҳәынҭқарраҿы иараҿы, ақыҭа ацхыраара ахьынӡаҭатәу уҳәа убас иҵегьы шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп абри атемала. Ибзиоуп, иҭабуп. Сара раԥхьа исыргылоит ақыҭа, избанзар саргьы ақыҭа салҵит, ақыҭа аԥсҭазаара закәу здыруеит, анхаҩы сихылҵит, аҽагагь скхьеит, абаҳагь скхьеит, аџьықәреигь ласҵоит, изҳәаз еиԥш, сара ибзиаӡаны еилыскаауеит анхаҩы. Даҽакы, иаҳҳәап, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, ԥсҿыхгас иҳауз ҳаԥсуа қыҭақәа роуп. Ҳаԥсуа қыҭақәа бақьаӡа иҟамызҭгьы, издыруада, аибашьра иҵегьы инаскьар ҟаларын, иҵегьы арыцҳарақәа ҳҭагылар ҟаларын. Убри азыҳәа сара ҳаҭыр иқәсҵоит анхаҩы, убри азыҳәа сара исҭахуп аԥсуа қыҭа иҵегьы ӷәӷәазарц, аҳәынҭқарра аҟынтәи азхьаԥшра амазарц, ашколқәа роума, амҩақәа роума, аӡқәа роума, уи адагьы иахьынӡауа аԥсуа қыҭақәа, Аԥсны ақыҭақәа, аԥсуа мацара сҳәар сҭахым, избанзар егьырҭ ақыҭақәагьы авагылара рҭахуп, ацхыраара рҭахуп аусурҭа аҟаны. Сара санмаҷыз, ашкол санҭаз, са сқыҭа аҟны ачаи хаҳхуан, аҭаҭын ҳаман, аҟанч ҳаман. Ус еиԥш излауа ақыҭа рҟны ауаа еиднакылоит, иаҳҳәап, аҳәынҭқарра аҟны мал дук аланамгаларгьы, ақыҭа аҟны аԥсуа ҵас еиқәхоит, аԥсуа бызшәа еиқәхоит, аԥсуа хәышҭаарақәа еиқәхоит, агәыбылра нхоит, аӡәи-аӡәи ихӡыӡаауеит, гәыла, иаҳҳәап, макьана хшхарҵәы имамзар, ихәы иман днеиуеит, ҽаӡәы дааиуеит, шәшьыра аҟны еидтәалан еицәажәоит, ԥхынра зегь мхы ицыдыршәоит. Абарҭ зегьы рыҟноуп аԥсуара ахьыҟоу. Аҩны ашьапы зкуаз ҿимҭыргьы, аҩны ашьапы аникуаз рдыруан, еицхыраауан. Аԥхьа абысҭа аныҵаз, иаҳҳәап, агәылацәа рҟны уа крыфаргьы, ҭаацәак реиԥш иҟан. Гәылара џьара ак ҟалазар, абарҭ асабицәа иҟаз ҽаџьара иргон, абасҟак иҳамоу аԥсуа ҵасқәа зегьы еиқәзырхаз ҳқыҭоуп, ҳбызшәа еиқәзырхо уиоуп. Ус анакәха, ҳҳәынҭқарра шьаҭас иамоу ҳаԥсуа қыҭақәа роуп. Убри азын ҳара аԥсуа қыҭақәа рҟны ҳахьцо, ҳахьаауа, ҳахьырҭаауа, ирыгу, ирыбзоу ҳаназҵаауа, рыла схыԥшылоит, избоит иҵегь ацхыраара шырҭаху, азхьаԥшра шырҭаху, ақыҭа ашьҭыхра шырҭаху, ақыҭаҿы Иаҳа-иаҳа инаскьо иалагеит уажә, иаҳҳәап, ацәмаа акны имцәаӷәо, ҳара уҩыза адгьыл ҳамаӡам, икаршәраны, тракторла мацара ицәаӷәо, ҽы, кәадыр, есқьынагьы еиқәын, ацәмаҭәа. Ҳашнеиуа, ҳбызшәа иалшәоит убри иамоу аҵас ақьабзқәа, убри аҟынтә иахьынӡауа ақыҭа. Уажә ирҭаху иаҳҳәап ақыҭаҟны. Иашоуп, араса рымоуп, амандарина рымоуп, ауҭраҭых рымоуп, ашәыр рымоуп. Убырҭ рнаҩс амхы ашьхы лазҵо ианаамҭоу авагылара, ацхыраара рыҭара анхаҩы ииҭахугьы убриоуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Уи анаҩс, иаҳҳәап, аҿар еиҵагылоу џьара ԥсыхәак ҟаҵатәуп, еидызкыло усурҭак рызҭо. Убасҟан ақыҭа иалҵны ақалақь ахь баша аӡә дааӡом. Ақыҭа, иаҳҳәап, иҵегьы ашколқәа рӷәӷәаны, са исгәалашәоит зны, Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа аминистрс даныҟаз, уҩыза аԥшьигеит проектк, ақыҭа школ ҳәа. Убри иазыгьежьтәзар ҟалап, убри хацыркзар ҟалап, уажә иаҳҳәап, ҳаԥсуа қыҭақәа рҟны ашколқәа џьара-џьара арҵаҩцәа ахьазымхо, уи арҵаҩы дышьҭны улафахәы иҭар дахьыԥхьо имазарц. Уи иҟоуп уа даҽа рыцҳаракгьы, иаҳҳәап, уажәы 15 шықәса рыҩнуҵҟа, сара иахьынӡаздыруаз 1237-ҩык рҟынӡа арҵаҩра иаҵанакуа адипломқәа зымгац аҳәынҭқарра аҟынтәи хәыда-ԥсада университет аҟны аҵара зҵаз, аха рзанааҭ ала ус зымоу рдипломқәа зымгац. Убри иахылаԥштәуп аҵара аганахь ҳҳәозар. Убырҭ зегьы ақыҭарахь ианцалак, иаҳҳәап, арҵаҩра, абиологиаума, аҭоурыхума, рызынтәык зегьы маҷк иацхраауеит. Абри ахәыҷы изызҳауа дызҿыԥшуа димазароуп. Аус зымуа ақыҭа рҟны уантәалак рыгәгьы каҳауеит аиҳабацәагьы азыҳәа, сара ақыҭа иаҳа напы анадкыло, ианбеиоу ашәыр қәыр рҭиуазаргьы, хьаада-баада ирҭиуа, аҳәынҭқарра аҟынтә иахьаларҵо, иахьырҭиаша, уи аҳәынҭқар иалшаратә иҟоуп, убраҟа авагылара рҭахны исыԥхьаӡоит, ҳара иагьҳалшап ҳәа сақәгәыӷуеит. Имҩаԥыжәго аиԥыларақәа еиҭа маҷк ҳрылацәажәар сҭахуп. Жәаҳәарада, ҟалашьа амаӡам қыҭак аҿы зегьы кандидатк идгыланы. Иҟоуп, жәаҳәарада, кандидат цыԥхьаӡа идгыло ақыҭа ауааԥсыра реиԥшны, ақалақь ауааԥсырагьы убрахь иаҵанакуеит, ҳәарада. Аха шәышԥарыдыркыло, иааидкыланы иаҳҳәозар, акы иҩбахаз шәара шәкоманда аҟынтәи еиҳа лассы-лассы иҳаҳауо акоуп, девизк аҳасабала ишәымоуп ҳәа сҳәаргьы сылшоит, ҳажәлар реидкылара. Иашоуп. Еиҟәшома ҳажәлар? Насгьы еиҟәшазар реидкылара шԥахәҭоу, ишԥаҟаҵатәу, хәшәыс иамоуи абри апроблема, лассы-лассы зыӡбахә ҳҳәо? Иашаны иазгәашәҭеит, ақыҭаран ҳахьнеиуаз зегь хьаас ирымоу убриоуп, ажәлар маҷк еиҩшоуп, ажәлар рҟын иаҳа имаҷуп абзиа зҳәо. Убри иаҳҳәо иҵабыргны ҳақәгәыӷны иаҳҳәоит, убригь наҳагӡоит, ажәлар рҟынтәи ҳара амчра ҳнапаҟны иааир, раԥхьа иргылан иаҳҳәап, ҳара ажәлар рҟынтәи амчра аҿы ҳаннеилак, егьырҭ акомандақәа рҟынтәи ааԥхьара раҳҭоит аус ицаауп ҳәа. Иаԥсоу, зус здыруа ҳауаажәлар, урҭ иарбан партиазаалак дызлазаалак ҳамыхәаԥшкәа, милаҭ хаҿрак дамыхәаԥшкәа, зус анагӡара иазыхиоу ааԥхьара раҳҭоит аус ицаауп ҳәа. Ҳара ҳажәлар роуп аӡәгьы даҳшаӡом. Ҳара уажә иаҳҳәап, егьырҭ акандидатцәа рҟны иҟоу, иаша ԥсаҭала исҳәоит, убра ҳҩызцәа ыҟоуп, убра ҳашьцәа ыҟоуп, убраҟа иҟоуп иреиӷьу ҳәа ззуҳәаша аҿар, убраҟа иҟоуп ауаа цқьақәа. Сара исызшом, исызҳәом ҳа ҳкомандаҟны мацара иҟоуп ҳәа, сара исҳәар сҭахӡам ҳа ҳкоманда ҳәа, арҭ зегь ҳауаажәлароуп азыҳәа, сара сгәы сыхьуеит, иаҳҳәап, ажәлар шаны, ажәлар абни идгылт, абри ҿагылт ҳәа анырҳәо. Абарҭ амитингқәа анцо, агәынамӡарақәа аныҟоу, есқьынагьы сара хьаас исыман, анаџьалбеит, абри адәы ҳақәгылан ҳазцәажәои, џьарак ҳныҩнатәаны абарҭ аԥызацәа ыҟоуп, ажәлар абри ҟашәҵа, абни ҟаҵатәуп ҳәа анырҳәо, иашьеи-ҳәшьеи реиԥш абас, ҭаацәак реиԥш еидтәалан еицәажәо ирзымыӡбогьы ыҟаӡам ҳәа сыԥхьаӡоит, убри аҟынтә ҳара ҳаиҿызкаауа, аӡәыкны ҳҟазҵо, амчра ҳазҭо, ҳара ҳәоу еиқәшәараны ҳаулагоуп. Аӡәыкны ҳаныҟалак, агәынамӡара ҟалоит, хымԥада, оппозициа ыҟазаат, оппозициа ҳҳәап уажәы иаҽсырԥшуазар, аҭҵаарадырра аганахьала зегьы акандидаттә диссертациа, адоктортә зыхьчо оппонент ахьӡуп. Ус ами, убраҟа аусумҭа даԥхьаны, аусумҭа иагу агхаԥхақәа иҳәоит, уахьақәшаҳаҭым, ақәшаҳаҭым, иахьырҽеитәу иурҽеиуеит. Убри убыс еиԥш сахәаԥшуеит сара, оппозициа ҳәа иҟоу даара ибзианы исыԥхьаӡоит, мапгьы ацәыскӡом, иҟазар иаҳагьы еиӷьасшьоит. Команда цыԥхьаӡа, жәаҳәарада, ахадарахьы ианцо, алхрақәа рахь ршьаҿа анеихырго, ирымоуп рхатә программақәа. Иааидкыланы иаҳҳәозар, апрограммақәа зегьы аиԥшымзаара рацәаӡаны ирымоуп ҳәа ҳазҳәаӡом. Иашоуп уи. Избанзар, ахырхарҭақәа зегьы аҳәынҭқарраҿы иара иазку хырхарҭақәоуп. Убас шакәугьы иҟоуп темақәак, команда цыԥхьаӡа дара ргәаанагара ахьрымоу. Убарҭ атемақәа ажәлар рҿацәажәарақәа рацәаӡаны изхылҿиаауа атемақәа ируакуп, иаҳҳәап, еиҭамҵуа амазара атема, анефть атема ҳәа убас иҵегьы. Абри еиҭамҵуа амазара иазкны шәара шәхаҭала шәа шәгәаанагара, насгьы шәкоманда иааидкыланы иамоу агәаанагара еилаҳкаар ҳҭахын. Са схаҭала сгәаанагара акәзар, иаҳҳәап, ҳара Аԥсны адгьыл ахы аҵыхәа ахьынӡанаӡааӡо ҳдыруеит азыҳәа сазыразым. Акы, иҩбахаз, уажә иаҳҳәап, сара Аԥсуа институт аҿы аус зуеит, археологцәа аус ахьыруа збоит, баҳаҿык аныҵарҵар, ԥсыбаҩк ыҵырхуеит. Убыс еиԥш сахәаԥшуеит, убри аԥсыбаҩ Аԥсны зыхьчаз ҳабацәа, ҳабдуцәа рыԥсыбаҩ акәны исыԥхьаӡоит, уи аӡәы иҭара убри аԥсыбаҩ ахьыҵоу гәнаҳан исыԥхьаӡоит, насгьы уи ала мал рҳаны ҳәа иҳазҳәаӡом, абри аҳәынҭқарратә ашәарҭадаран исыԥхьаӡоит, ҳадгьылгьы ҳбызшәагьы. Ус анакәха, иагьа мал, иагьа акы ҳазыԥшӡазаргьы, иаҳа уаҵкыс иаҳцәыӡуа иҳахәоит ҳәа сыԥхьаӡоит, адгьыл аҭира сара сазыразӡам. Сгәы иаанагоит, убыс еиԥш иҟоуп ҳа ҳкоманда иалоу зегьы, избанзар, ҳара уиаҟара адгьыл каршәырқәа ҳамаӡам, уиаҟара иҭбааны, ҳара ҳмаҷра, ҳара ҳамҿиара, убри ала даҽа рыцҳарак ҳҭанаргылар ҳәа сшәоит, иаҳзыҟаҵозар, иаҳзеиҿкаауазар, ҳара ҳашьцәа нхыҵ иҟоу, амшын нарцәы иҟоу убырҭ ааганы иҳазнархозар, убысҟан ҳабӷа ӷәӷәахоит, убысҟан убырҭ ираҳҭаша адгьылоуп иҳамоу. Урҭ ахьықәҵаз рыдгьыл ҳара аҭира азин ҳамаӡам, ҳақәиҭӡам. Ажәытә ҵасла уажә маҷк еиҵысхыр сҭахым, аха ажәытә адгьыл зҭиуаз, иаҳҳәап, уара иутәыз адгьыл уҭиуазар, угәыла уиазҵаар акәын. Увараҟын дааганы аӡәы данирхар, уара иуҭаххаӡомызт. Убри азын абри еиҭамҵуа амал ҳәа изҿу, убри ҳа ҳаԥсадгьылоуп. Ҳаԥсадгьыл аҭира еиԥш исыԥхьаӡоит, зынӡаск аӡбахә цәыргамзар, иаҳа еиӷьзар ҟалап. Убри аан аекономика аизырҳара, аекономика арҿиараҿы уи лагала бзиоуп ҳәа зызыԥхьаӡогьы ыҟоуп, жәаҳәарада, уи аганахьала шәамыхәаԥшӡо иара атема? Лана, иаҳҳәап, уажәы адгьыл ҳҭиит, анцәа иумҳәан, абжак. Уи иҳауз ҳфеит. Уи анаҩс ҽа ԥыҭк ҳҭиуеит, нас ҳа иаҳзынхои? Аԥсны ада уаҳа даҽаџьара ҽа дгьылк ҳамоума, ҳбызшәа ахьеиқәҳархо, ҳҳәынҭқарра ахьаҳчаԥо ҽак ҳамоума? Мап. Амал иҟоуп, амал, амалқәа зегьы ирмалу ҳадгьыл, ҳҳәынҭқарра, ҳбызшәа. Егьи иҟалап, иԥшӡамзар ажәа исҳәаха, амал қамса. Иуоут, иуфеит, инухт. Ус ами? Ҳара убри ҳмал, ҳдоуҳа еихаҳҳауазароуп, ашәара, ашәарҭа ҳзаанагар алшоит. Избанзар, иаҳгәалаҳаршәап, 37 шықәса раԥхьа Аԥсны инхоз ҳа иҳтәуп ҳәа шырҳәоз, уимоу, шәара ашьхантә шәылбааит ҳәа. Ус еиԥш азҵаара цәырҵыр алшоит, убри аҟынтә ҳара ҳаԥшәымазааит, ҳара иқәҳаргылароуп азҵаара аҿиара. Ҳашьцәа зегьы ҳхәышҭаара аҟын, ҳаԥсадгьыл аҟын ҳаибабартә еиԥш убырҭ алшара рзаԥҵара, убысҟан иаҳҭиуа адгьыл ҟалаӡом, иаҳзымхогь ҟалоит. Лассы-лассы ари астудиа иаҭаауа ҳасасцәа мацара ракәымкәа, изҳәо ыҟоуп, хырхарҭа цыԥхьаӡа иҳагу даараӡа ирацәоуп, шьҭахьла ацара ҳаҿуп ҳәа зҳәогьы дубап. Аха шәгәаанагара здыруазар сҭахуп. Зегь раасҭа ҳахьеиҵахо иарбан хырхарҭоу шәгәанала, насгьы ақәҿиарақәа ахьааҳарԥшуа ахырхарҭақәагьы ыҟоума? Иарбанқәоу дара? Хымԥада, ақәҿиарақәа ахьааҳарԥшуа шԥаҟам, ҳара ҳауниверситет иалгаз атәым ҳәынҭқаррақәа рҟны ицаны адиссертациақәа хьчаны аус зуа ауп. Уи қәҿиара дууп. Ҳара ҳаԥсуа жәлар иҳалҵыз, иаҳҳәап, Хьыбла Герзмаа леиԥш иҟоу, Алиса Гыцба леиԥш иҟоу, Денис Царгәыш иеиԥш иҟоу Аԥсны ахьӡ ҭыргеит. иаҳҳәап, КВН ҳәа иҳамаз, Урыстәыла шаҟантә иқәгылеи, Аԥсны ахьӡ ҭыргеит. Иахьакәзаалакгьы, аӡәы идымхаргьы Аԥсны ахьӡ зҳәо, иаҳҳәап, уажә ааигәа Лера хәыҷ Адлеиба леиԥш, Урыстәыла иаҳбоз Воуба ҷкәын, сымҩашьозар, акәашаҩ. Уи иахьӡарами уи, даараӡа акрызҵазкуа усны исыԥхьаӡоит, уи маҷҳшьо иҟаӡам. Еиҵахарақәак ҳамазар, ҳҳәоу еиқәымшәар иахылҿиааз акәны исыԥхьаӡоит. Аԥсҭазаараҿы, иаҳҳәап, аҭаацәара ду рҳәоу еиқәымшәар, убырҭ цқьа ахшара рзааӡаӡом, убырҭ рус рзынагӡаӡом, убырҭ рымхы ҭаргалозаргьы икьасаны иҭаргалоит, иларҵозаргьы икьасаны иларҵоит, убриоуп ҳара иаҳԥырхагоу. Ҳҳәоу анеиқәшәалак, сынтәа иҳалшаз аҵкыс еиҳаны ҽаангьы иҳалшоит. Ҳара ҳзын ихьӡӡами, иаҳҳәап, ҳхатәы ҳәынҭқарра ҳаргьежьит. Ҳхатәы бызшәа ҳәынҭқарратәны аҟаҵара ҳалшеит. Адунеи ҳардырит ҳара ҳҳәынҭқарра иамаз аҭоурых, уи аԥшәмацәа ҳазусҭцәаз. Ихьӡара дуқәа шаҟа уҭаху ҳамоуп, иҟәнаҳамшьааит. Ажәлар дуқәа ҳрацлабыртә еиԥш макьана ҳазхарымҵац зегьы, аха ҳаҽҳарӷәӷәар ҳазхарҵоит. Уажәы зыӡбахә шәҳәаз, реиҳараҩык ҿарацәа роуп рызегьы. Жәаҳәарада, шәара шәкомандагьы аҿар ркоманда ҳәоуп ажәлар рҿы ишшәышьҭоу. Аҿар ртәы анаҳҳәа, ус еиԥш иҟалеит, ианакәзаалакгьы аполитикахь зхы зырхоу ауааԥсыра, аҿар ҳара ҳԥеиԥш роуп, ҳаԥхьаҟа дара роуп зегьы знапаҿы иҟазар ахәҭоу ҳәа рҳәалоит, аха анаҩс аҿар рхашҭуа. Усоуп, аҿар ирыдҳәалоу азҵаарақәа рыӡбара аҟынӡа аус аннеилак, уа ԥсыҽрақәак аадырԥшуа иалагоит аполитикцәа. Избан ус изалҵуа, шәа шәгәанала, насгьы ҳаиҳабырахь шәнеины шәҟалозар, аҿар иарбан ҭыԥу ирзалышәхуа аҳәынҭқарра аҿиараҿы, иааидкыланы иаҳҳәозар? Хымԥада, аҿар ирҭахуп, аҿар ахылаԥшра рҭахуп, аҿар агәцакра рҭахуп, аҿар ӡыргаӡам. Сара убыс еиԥш сыԥхьаӡоит, иаҳҳәап, аҿар ирызку мчыбжьык ахь знык, ҩынтә, иаҳҳәап, иара ҳаԥсуа телехәаԥшра аҟынгьы иаԥҵазар, убырҭ дара рхәыцра. Сара исгәаԥхоит, уажәы ауниверситет аҟны убыс еиԥш ианеиҿыркаауа аԥсышәа цқьала, иаҳҳәап, аӡбара ус, практикак аҳасабала имҩаԥырго. Мамзаргьы економистцәа ианымҩаԥырго бизнес иадҳәалоу апроектқәа. Урҭ рхәыцшьа, урҭ рызнеишьа, урҭ аҳәынҭқарра аргылараҟны ишахәаԥшуа. Иҟоуп изызҳаз, макьаназы ҭыԥ змауц, аха аполитика аҟынгьы, аекономика аҟынгьы, аҭҵаарадырра аҟынгьы иадуԥхьалаша. Уажә ҳаԥсуа институт аҟын аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳәа ҳаԥсуа университет иалганы инеиз, аиаша ҳҳәап, даараӡа урықәгәыӷыртә иҟоуп Аԥсны анҭыҵгьы ицаны ажәахәқәа ахьыҟарҵо. Убырҭ алкаатәуп, убырҭ аччара рыҭатәуп. Иҟоуп ауадаҩрақәа аҿар, иаҳҳәап, ақыҭа аҟынтә иааны аҵара зҵаз, аусура иалагаз, аха анхарҭа ҭыԥ змам. Убырҭ рызҵаара ануӡбалак, аҿар еидызкыло гәыԥк шьақәыргылатәуп. Ари апатриоттә ҟазшьагьы акы аҩбахаз аҭҵаарадырра иарбан хырхарҭазаалак аҟын амҩақәа рзаарттәуп. Ишәҭаху ҟашәҵа ҳәа акәӡам, ахылаԥшра рызҭо. Са исгәаԥхоит, дара-дара, иаҳҳәап, иахьеибарҳәо, абни ҟаҳҵар ҳҭахуп, абри ҟаҳҵар ҳҭахуп ҳәа. Убыс еиԥш аидеиақәа зманы ицәырҵуа, хымԥада, уи ауаҩы дааӡатәуп, ауаҩы ҳара зегьы ҳдыруа ҳаламгаӡеит, ҳаргьы аиҳабацәа ҳаманы, иахьагьы ҳамҩақәырҵоит, убыс еиԥш аҿар амҩа дырбалатәуп, ус анакәха, аҿар инарыгӡо, иахьатәи аԥсҭазаара, иаҳҳәап, адунеи аҟны имҩаԥысуа иаҳа ирбарҭоуп азы, хымԥада ааԥхьара рҭаххоит, хымԥада аус иалархәтәхоит. Еиҳа илахҿыххоит, аҿар ирылшо рацәаӡоуп, аха макьаназы, иаҳҳәап, аиҳабацәагьы рԥышәа, рдырра, рҟәышра унахьыԥшны, аҿар амҩа рықәҵараҿы аиҳабацәагьы ҳаҭырла рзыҟара аҭахуп. Ҳаԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш иадҳәалоу атемала ихҳаркәшоит ихадоу ахәҭа. Ҳефир ихадоу ахәҭа, ишысҳәаз еиԥш, абри ала ихыркәшоуп, уажәы иаамҭоуп блиц ҳәа изышьҭоу, иаазыркьаҿу азҵаара аҭак. Арда Енвер-иԥа, шәазыхиазар ҳалагап. Заԥыхра шәҭаху иҵоурам шәҟазшьа ҷыдарақәа? Акы-ҩба. Заԥыхра исҭаху? Амц сымҳәац, сыздыруам. сызхьымӡақәаз ыҟоуп, убри сырҽеип. Ихшәыркәша аҳәоу аԥсҭазаараҿы зегь раасҭа ихадоу иарбану? Аԥсадгьыл. Шьоук рабжьгарақәа шәхы иабанӡашәырхәо? Салаԥшуеит, аиаша зҳәо иабжьгарақәа схы исырхәоит. Иацышәҵа ажәа еицааира. Аполитик бзиа ари? Дԥызаҩуп. Зынӡа ишәҷыда ҟазшьам, аха заарԥшра шәықәшәахьоу ахымҩаԥгашьа? Саҭамыз ҽазнык? Зынӡа ишәҷыда ҟазшьам, аха заарԥшра шәықәшәахьоу хымҩаԥгашьак. Ҽазнык исҳәоит, амц сымҳәац, сыздырам, заарԥшра. Ауаҩы ихьчарахь аҭаху, иаҳҳәап, сара дысзымдыруазаргьы, ԥҳәызбак, ԥҳәыск, анык лыхьчара аҟын хымԥада схгьы сеигӡаӡом. Шаҟа ҳәынҭқарра Аԥсны ахьыԥшымра азхарҵазеи? Аԥсны аҳәынҭқарра изхарҵахьеит сымҩа-бжьба. Апарламент ҳәынҭқарроу, апрезидент ҳәынҭқарроу? Апрезидент ҳәынҭқарроуп. Ҭабуп даараӡа, Арда Енвер, Арда Енвер-иԥа, уажәшьҭа иҟоуп даҽа ҩ-минуҭк шәалхыҩцәа рахь, ҳтәыла ауааԥсыра рахь шәхы нарханы ааԥхьара ҟашәҵарц шәылшоит, ишәысҭоит ус еиԥш иҟоу алшара. Ибзиоуп, сара ҳаԥсуа жәлар, ҳаԥсны жәлар рзы исҳәоит, Аԥсны инхогьы, анҭыҵ инхогьы, иаҳҳәап, абазақәагьы, аԥсуаа Аԥсны амшын нырцә Шьамтәыла инаркны инхо, ҳазынтәык зегьы ҳҳәо еиқәыршәаны, даҽакы акәым сызҳәо, бжьы аҭара, ацәҭаԥсара мацара акәӡам. Сара исҭахуп аԥсуа жәлар зегьы аӡәыкны ҳаҟазарц, сара исҭахуп аҳәоу еиқәшәара, ачҳара ҳарԥшырц, сара исҭахуп ҳбызшәа, ҳаԥсадгьыл, абарҭ ҳабацәа, ҳабдуцәа инаркны иахьа уажәраанӡа ихьчаны иааргаз, убри еиқәырханы аихаҳара, еиҵагылоу абиԥара рыҭара. Убри иалзыршо акәны исыԥхьаӡоит, дарбанзаалакгьы аполитикцәа роума, аҵарауаа роума, иахьа маҷк згәы ццакуа роума, ҳазынтәык зегьы ҳҳәоу еиқәшәаны аҟазаара. Ақыҭа аҟны дыҟоума, ақалақь аҟны дыҟоума, абри ҳтәыла сара исыԥсадгьылуп ҳәа зыԥхьаӡо, убри амаҵ иуа, дацәымаашьо, убри дахаҵгыло, еснагь данцәажәо, бзиа иҳәо ачҳара иманы дыҟазарц. Алхрақәагьы са исҭахуп иманшәалан, ҟыҟда-ҿыҟда имҩаԥысырц, алхрақәа рышьҭахьгьы ҳаҭырла-патула ҳажәлар ҳаизыҟан, Анцәа иџьшьоуп, абыржәада иҳамбаӡацызт, џьара аӡәк еиларымҵеит, аӡәи-аӡәи еизыразын ҳәа ҳҿырԥшыган ҳаҟазар сҭахуп. Сара исҳәаӡом, ҳара ҳкоманда мацара акәым, егьырҭ акомандагьы. Избанзар, уаҟагьы ирылоуп, нас, ауаҩы иара дԥызан иҭаххеит, ҳашьцәа ыҟоуп, ҳҩызцәа ыҟоуп, ҳазынтәык ҳаизыразны аԥсҭазаараҿы ихадоу, ҳара ҳҳәынҭқарра аиқәырхара ихадоу, ҳара ҳажәлар аӡәыкны рыҟазаара ҳашьҭаҵар, хымԥада, ҳажәлар еиқәхоит, ҳажәлар аԥеиԥш бзиа рыман, аԥсҭазаара бзиа рыман Анцәа шәҟаиҵар. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, уахатәи ҳдырраҭарахь шәахьымҩахыҵыз, ҭабуп сызҵаарақәа рҭакқәа гәаартыла иахьыҟашәҵаз, аманшәалара шәзеиӷьасшьоит. Иҭабуп шәаргьы, еснагь гәаҳәара бзиа шәыман, алхрақәа ҟыҟ-ҿыҟда имҩаԥысуа, аԥсҭазаара бзиа шәыман Анцәа шәҟаиҵар. Ҭабуп. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, еиҭа шәгәаласыршәоит, ишиашоу ицо аефир аҿы ҳазҵаарақәа рҭак шыҟаиҵоз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩрахь акандидат Арда Ашәба. Ҳтелехәаԥшцәа, сара ҳабзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.